Diolch i'r Coleg Cymraeg. Yn dilyn cyfnod fel llys genad, dwi bellach wedi derbyn swydd fel swyddog cangen yng Ngholeg Cambria. Y cychwyn yn siŵr oedd y penderfyniad i astudio rhan o'n ngradd drwy gyfrwng y Gymraeg, a'r penderfyniad i fynd ymlaen i Brifysgol Bangor. Nes i hefyd ymgeisio am yr ysgoloriaeth cymhelliant, oedd yn golygu bod fi'n derbyn 1,500 o bunna am astudio rhan o'r gradd drwy gyfrwng y Gymraeg, ac oedd hynny'n help mawr yn y Brifysgol, unrhyw arian ychwanegol. A wedyn, o'n i hefyd digon lwcus i fod yn un o is-genhadon cyntaf y coleg. Llwyth! Ges i fynd o amgylch ffeiriau UCAS lleol yn y Gogledd. Ges i hefyd fynd o amgylch ysgolion uwchradd yn cyflwyno pwysigrwydd y Gymraeg iddyn nhw a trio dylanwadu arnyn nhw i fynd ymlaen i wneud addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Ges i hefyd weithio mewn eisteddfoda a cyfarfod gymaint o is-genhadon eraill ar draws Cymru a gwneud ffrindiau drwy hynny. Felly oedd o'n brofiad byth gofiadwy a profiad hynod o fuddiol iddo fi wrth i fi fynd ymlaen i ngyrfa hefyd. Felly dwi'n swyddog cangen yng Ngholeg Cambria. Dwi'n helpu myfyrwyr i datblygu eu sgiliau Cymraeg, gwneud yn siŵr bod nhw'n ymwybodol o'u hawliau drwy gyfrwng y Gymraeg, cynnal sesiynau allgyrsiol i wneud yn siŵr bod nhw'n gallu cymdeithasu drwy'r Gymraeg. Dwi'n meddwl bod pobl ifanc wedi methu allan ar hynny dros y cyfnod y 2 flynedd diwethaf yma mewn ffordd, felly dal i fyny hefo hynny a cael hwyl. Ac mae mor braf gweithio mewn ardal, da ni agos at y ffin, ond eto mae gennym ni gymaint o fyfyrwyr sy'n hynod o falch i fod yn Gymru Cymraeg yma, felly Pen-blwydd hapus i'r coleg yn 10 oed a diolch am fod yn rhan o'r siwrne.